Galau aku, At. Hah? Kenapa tiba-tiba ngomong galau? Jadi aku tadi siang tu, At, muka BBM di Gemini Bolt aku tu, eh. Masih ada? Masih, At. Ado messengers dari bini aku yang di India dulu, At. Nak datang ke sini dio tu, nak balik ke Palembang. Kamu ke India mah? Yo, cara aku ni kan dulunyo mudo bujang itu kan duta, At. Duta, bawa kementerian apa, Bang? Memperin, memperin. Apa dia tu, Bang? Menteri Preman Internasional. Jadi dio tu, At, lah ngirim apo, foto dio tu, At, screenshot make screen muncet yang itu, eh. Nah, lah di bandara SMB itu, At, dengan lagi dateng dio tu, At. Bang, ini mana kita ni, Bang? Dak tahu aku, At. Kamu siap ketemu dia, Bang? Belum, At. Bayar. Bayar, long time no see. I come to Indonesia. Ketumbar jahe, nyahi-nyahi, aca-aca, bayar. Bang, nyual rempah-rempah apa dia, Bang, di India, Bang? Dak tahu, buka Google Translate, At, cepet. Dak ngerti juga aku, At. Lah, mak mano kau pacak kawin dulu, Bang? Aku dulu, At, taunyo ho, ho, ho. Tangkep oleh Inspektur Bijay. Oh. Kawin. Nah, cantik nih bini aku, ya Allah. Amir, Bang. Eh, kagek, bentar, bentar. Ini siapa nih? Dak tahu aku, dio ni dari bandara turun naik mobil aku. Amir Bay, Amir Bay, Amir Bay. Kupikir kau yang nak bayarnyo. Loh, pacak random dan itu. Iya, aku taunyo kau tu lah Amir di Palembang ini. Hah? Tahu dari mana? Amir yang ngetop itu nah kan? Galak nonton konten aku ya? Dikit lah. Ketahuan. Eh, kaget dulu deh, lanjut lah deh. Eh, eh, masuk dulu. Bayar dulu kak ini nih. Kaget dulu, Ejo Club. Nah, kau jangan lari. Kau yang bayarnyo ini nih. Pekakas ini, cak mano ini? สวัสดีครับ นายครับ ผมครับ ไล่กลับไหลเลยครูไป ไม่ใช่นะ ไล่กู มาจากไหน ครับ ครับ ไหนเลย ไม่ใช่ ไหน เฮ้ย จริงจังอ่ะ หัวใจอะไร เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ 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 พอเลยครับ